ń wo gbogbo ẹ̀yin ará ilé, mo tún ti dé lónìí sórí ètò yín, ètò wa, ètò Yorùbá Lèmi. Inú mi dùn láti tún wà ní lénìí. Gbogbo ògo ìyìn àti ọpẹ́ jẹ́ ti Elédùwà tó ń fún ní ṣe lọ́jọọjọ́. Ó fẹ́ fi àsìkò yìí dúpẹ́ lọ́wọ́ ẹ̀yin tẹ́ ti darapọ̀ mọ́ wa lójú òpó YouTube yìí. Ẹ̀yin tẹ́ ti darapọ̀, ẹ má gbàgbé láti darapọ̀ mọ́ wa. Ẹ má gbàgbé láti máa fẹ́ràn àwọn fọ́nrán wa àti láti fi máa ránṣẹ́ sí àwọn ẹlòmíràn. Ẹ káàbọ̀ lẹ́ẹ̀kan sí i. Orúkọ tèmi ò yí padà, Adùnọlá Abọ́sẹ̀dé ọmọ Ṣókàn òun ló kọ tèmi. Lónìí, òwe Yorùbá kan ni mo tún fẹ́ ká túmọ̀ rẹ̀. Èyí ni òwe tí Yorùbá máa ń pa wípé kí á dé igbó ká má fọhùn ní mẹ́yẹ oko ṣu sí ni lórí. Tá a bá ní ká túmọ̀ ọ̀rọ̀ yìí, ó túmọ̀ sí wípé kí a má mọ ohun tí a mọ̀ ní mú ẹrẹ̀ bá ni, tàbí ká má mọ ohun tí a ó ṣe lásìkò, tàbí ká má ṣe ohun tó yẹ ká ṣe lásìkò. Òun ni a máa mú káwọn tí a rò tẹ́lẹ̀ kó ṣẹlẹ̀ sí i. Nítorí pé Yorùbá máa ń sọ wípé ìjáfara léwu. Bí ará iwájú bá kọ̀ tí ò bá tẹ̀síwájú, èrò tó ń bọ̀ lẹ́yìn yóò bá níbi tó wà, yóò sì tún kọjá rẹ̀ gan pàápàá nígbà mìíràn. Nítorí ohun tó bá yẹ ká ṣe ní àsìkò tó yẹ ká ṣe, kí á mú ṣe, kí á mú ní òkúnkúndùn. Ó sọ̀rọ̀ nípa gbogbo abala ìgbésí ayé wa bí a ti ń rin ìrìn àjò wa. Bí Yorùbá náà tún ṣe máa ń sọ wípé bí a bá pẹ́ lórí ìgbọ̀nsẹ̀, eṣinkéṣin á máa bá níbẹ̀. Ká ṣe ohun tó yẹ lásìkò tó yẹ ká ṣe, ká mọ ohun tó yẹ ṣe, òun gangan ni yóò mú iyì àti ẹ̀yẹ bá ni. Ọmọ ilé ẹ̀kọ́ tó kọ̀ láti kàwé nígbà tó yẹ kó kàwé, eṣinkéṣin á bá ń bẹ̀. Èyí tó túmọ̀ sí wípé yóò kùnà ìdánwò rẹ̀. Nítorí ẹni tí ò kàwé kí ló fẹ́ rí kọ nínú ìdánwò, yóò kùnà nínú ẹ̀kọ́ rẹ̀. Oníṣòwò tó yẹ kó gbájúmọ́ okòwò rẹ̀ nígbà tó yẹ kó gbájúmọ́, ṣùgbọ́n tí ò gbájúmọ́, á kùnà. Ẹyẹ oko tó máa ṣu sí lórí náà ni wípé kò ní jèrè mọ́ nídìí okòwò rẹ̀, tàbí èrè tó yẹ kó jẹ ní àkókò tó yẹ kó jẹ kò ní rí jẹ. Tá a bá wò ó ńgbà mìíràn, tá a bá dé ipò kan, ó yẹ kí a mọ ohun tí a mọ̀ kí ẹrẹ̀ má bàa ta bá wa. Yorùbá túbọ̀ wọ́n á tún máa sọ wípé àgbà tí ò kẹ́hùn sọ̀rọ̀, akẹ̀tàn sáré. Wọ́n á máa wípé ọmọ tí a ò kọ́, a gbé ilé tá a kọ́ tà. Tó túmọ̀ sí wípé ní àkókò tó yẹ kí a kọ́ ọmọ, tá a bá kọ́ kò ní gbé ilé tá a kọ́ tà. Ṣùgbọ́n tí a ò bá ṣe ohun tó yẹ ká ṣe, ẹyẹ oko aṣù sí ni lórí o. Ó dára láti mọ ipò wa níbikíbi tá a bá wà. Kì í ṣe gbogbo ọ̀rọ̀ là á dá sí, kì í ṣe gbogbo ọ̀rọ̀ là á sọ. Gẹ́gẹ́ bí Yorùbá ti máa sọ pé kì í ṣe gbogbo aṣọ là á sá lóòrùn, kì í ṣe gbogbo ibi tá a bá rí la kàn lè jókòó sí. Ohun gbogbo níwọ̀ntúnwọ̀nsì ni. Nítorí náà ká mọ ipò wa. Èyí ló mú mi rántí ìtàn kan tó wà nínú ìwé ìrìn àjò láti ọwọ́ Adùnọlá Abọ́sẹ̀dé Ṣókàn. Inú ìwé ìrìn àjò mo fi àwọn ìkòkò mẹ́rin kan ṣe àpẹẹrẹ ìrìn àjò àwa ẹ̀dá. Amọ̀kòkò ńgbà tó mọ̀kòkò tán tó wá rán wọn lọ sódò kí wọ́n lọ pọnmi wá sílé. Ṣùgbọ́n ìkòkò àkọ́kọ́ tó kọ́kọ́ kúrò, ó tètè dódò, ó tètè rómi pọn, kò tiẹ̀ ní wàhálà kankan. Nígbà tó rómi pọn tán, tó wá mú ìrìn àjò rẹ̀ pọ̀, tó wá bẹ̀rẹ̀ sí lọ sọ́nà ilé, ló bá dá àárín méjì ọ̀nà. Kàkà kó tẹ̀síwájú, ó jókòó, ó ní kóun sinmi, kóun jayé orí òun nítorí wípé òun lòun wà níwájú, ó sì ń wo àwọn ará rẹ̀ tó kù lẹ́yìn. Ó gbàgbé wípé ìjáfara léwu. Níbi tó sì jókòó sí tó ti ń sinmi, níbẹ̀ ni ìkòkò kejì ti bá. Ìkòkò kejì tún ṣáájú rẹ̀ dé ilé. Níbi tó sì ti ń sinmi náà ló tún rí àwọn kan tí wọ́n mú omi inú ìkòkò rẹ̀ tí wọ́n dànù. A ó rí wípé ìjáfara léwu. Ó yẹ kó ti tètè tẹ̀síwájú. Nítorí náà ohun tó yẹ kó o ṣe lásìkò tó yẹ kó o ṣe, tètè mú ṣe. Kí á dé igbó kí á má fọhùn ní mú ẹyẹ oko ṣu sí ni lórí. Ká mọ ohun tó yẹ ká ṣe lákòókò tó yẹ ká ṣe, ká má ṣe é láàmúnikùnà èrè tó yẹ ká rí gbàbọ̀ láti bẹ̀. Nítorí náà a ní rí jù báyìí lọ lórí ètò. Ẹ má gbàgbé láti darapọ̀ mọ́ wa, láti fẹ́ràn fọ́nrán, láti fi ránṣẹ́ sí àwọn ẹlòmíràn. Èmi tí ń tòótọ́ Adùnọlá. Títí di ọ̀sẹ̀ tó ń bọ̀ tá a tún máa pàdé. Ẹ má gbàgbé ní gbogbo ọjọ́ Ẹtì la ó máa pàdé lórí ètò Yorùbá Lèmi pẹ̀lú Adùnọlá. Títí di ìgbà mìíràn tá a tún máa pàdé. Ire o.